So, hi Abi, llongyfarchiadau mawr I ti ar Enillydd Gwobr Josef Herman am greadigrwydd mewn cof am Carolyn Davies eleni. Mae fe gwobr I ni'n rhoi I myfyrwyr celf gael o Goleg celf Abertawe blo blwyddyn. Felly llongyfarchiadau mawr I ti. So, I ti'n gallu gweud rhywbeth bach I ni am bwyty gwaith ti? Ie, yn gyntaf diolch yn fawr. Mae'n anhygoel. Cyn Covid dechrau, roedd fi wedi gwneud, roedd llawer iawn o gwaith fi wedi cael ei creu yn cysylltiad efo golau a sut mae'r llygad yn gweld pethau. Fel enghraifft, roedd fi wedi gwneud sioe yn GS Artist Swansea yn canolbwyntio ar pethau fel yna. Roedd fi hefyd, roedd gwaith fi wedi yn canolbwyntio ar symbolau. Ond ers Covid wedi dechrau, dwi wedi bod yn edrych ar sut mae'r experience hyn, sut mae ni'n rannu fe efo pobl arall a sut mae'r symbolau yma yn dod at ni at ei gilydd. Felly dwi wedi bod yn dechrau defnyddio pethau ar fy cyfrifiadur fi, creu animeiddion a pethau fel yna. Felly rwy'n gallu rannu fo'n haws efo pobl ar draws y byd, oherwydd mae pobl yn defnyddio'r cyfrifiadur mwy drwy'n amser hon, a gobeithio yn cysylltu mwy o pobl efo celf at ei gilydd. Ie, diddorol. Fi'n gwybod beth oedd y panel wedi gweud, oedden nhw'n licio'r ffaith bod y waith di yn trosglwyddo o'r byd real mewn i'r byd digidol mewn ffordd, oedd yn gweithio'r ddoi ffordd. So un o'r pethau oedd y panel wedi gweud amdano gwaith ti pan o'n nhw'n edrych ar y wobr. So fel rhan o'r wobr ti'n cael arian. So oes ti cynlluniau ar gyfer gwario'r arian hyn? Oes. Dwi wedi penderfynu I defnyddio'r arian oherwydd roedd fi wedi gael y arian trwy creu pethau efo celf fi. Rwy'n really eisiau rhoi yn nôl mewn I gwaith fi. Felly dwi wedi archebu gael studio am y 6 mis nesaf yn Abertawe. A rwy'n mynd I roi gyd o'r arian arall mewn I paratoi am sioe gobeithio efo'r Josef Herman Foundation yn gobeithio fod popeth yn mynd nôl at y normal neu tym bach mwy fel normal ar ôl mae'r Covid yn dechrau. Mae lockdown yn gadael ni. Mae hwnna'n rhan o'r wobr bod ti'n cael y cyfle I arddangos gyda'r Herman Foundation a cael arddangos fel deunan a hefyd I wneud artist talk hefyd. So mae hwnna'n rhan o'r wobr. Ac wrth gwrs mae'r Sefydliad Josef Herman yn falch iawn I gadw cysylltiad efo pobl sydd yn gwneud celf, am fyth mewn ffordd, yn dyfe. So bod ti wedi ennill y wobr hyn nawr gallu ti cadw'r cysylltiad na. Briliant, oce. Na fe llongyfarchiadau mawr I ti ar ennill y wobr hyn a pob lwc I ti gyda'r cam nesaf, gyda'r arddangosfa a gweithio mewn studio hefyd. A mae'n gret gweld yr arian yn mynd really, I parhau efo dy gyrfa di fel artist ifanc. So mae hwnna'n ffantastig. So llongyfarchiadau mawr I ti. Diolch yn fawr. Hwyl nawr den. Hwyl.